3-4 малых, братцы, я у тебя. Rusia mengklaim berbagai jenis UAV yang ditempeli bahan peledak mampu meluluh lantakan posisi tentara Ukraina. Seperti rekaman yang diunggah Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Selasa 8 Oktober 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, personel militer kelompok Barat berhasil menggunakan berbagai UAV untuk mengalahkan tentara Ukraina, bahkan mengirimkan kargo. Dalam waktu sesingkat mungkin dan dengan biaya minimal, operator satu quadcopter menyebut dapat melumpuhkan unit militer Ukraina yang kecil hingga menyebabkan kerusakan pada benteng dan membakar peralatan tempurnya. Efisiensi tersebut memberikan keuntungan di udara, dibutuhkan waktu beberapa jam sejak drone menghantam target hingga kembali ke garis depan. Jelas narasi unggahan. Три-четыре малых, братцы, я у тебя. Будет. Это понятно, будет это хорошо. Мы непосредственно летим к нашим товарищам, братишкам, подвоз делать еды, воды, батарейки, то есть делаем то, что не может, например, отправляем туда всю поддержку нашу, куда не может зайти именно человек или выйти оттуда, например, то есть сложно доступные места. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.